以前老家的时候，我和老公一起种的，那个时候我们一年收入2000块钱。刚来的时候，我没见过几个姐姐，我太害怕了，鞋子怎么晒，我学不了化妆班。现在我每天穿漂亮衣服来上班，我自己赚钱自己花，老公做点焊工，他一个月工作4000块钱。现在我们的日子一点比一点好。 Мәлгірек көке айза ішкені кентті тұрымыш көшіген бір дейхан. Елгірі біздіңке тұратқан жайымыз тағылы құрайын бағачқа, соғық үйәді ер аз бағачқа сек өктатын. Бұя кәгендің кен нұрған адамда сек өктатын тереп, жық бұл тапалығалықына, тапалайдығалыққа көзі етті әм білді. Шуңа әмді әмі жық адам сек өктатырған Vuladın bir kadem ilgirmangan hem tecrübem ba hem cepağcıdaş ruhum ba hem yine bu tecrübem teknikem ba de bugün Thomas'tın katı teknik uygundagan iradem müstekem ba. Мен ұшақ басты вақытында қойлары жық әдемілі тағды қой вақытты. Тағының қатары жық, яғаш емі қой яғытты, қой нәгі бас, шәгі бәртті. Бұрын ұшақ басты вақытымызда 10 қой бақсақ, 10 қойдың 8-іне, 6-іне наға тәс алады өткі бақылына. Мен келіп, заманы үшкілді қойын баққандын кен, бұл қойларға кипек, қонақшықы, силос, әрқылдікке арлашымы емініні беріп, яқшы бақтық. 13 000 данны қойба, 13 000 қойна, яқшы бақымыз.